Helo, beth yw enw ti? Bedwyr. A fe oed yn ti? 10. Le ti'n byw? Llandysil. O reit, mae Cymdeithas yr Iaith yn gwneud ffilm o'r enw Munud i Ddathlu. Beth yw dy brofiad di o fod yn Gymro Cymraeg? Beth yw dy brofiad di o fod yn Gymro Cymraeg? Bedwyr, beth yw dy brofiad di o fod yn Gymro Cymraeg? Pam so ti'n ateb? Saio, beth ti'n gweud? Beth ti'n meddwl? So ti'n gwybod fi gweud? Na. Beth yw e i ti i fod yn Cymro Cymraeg? Wyt ti'n siarad Cymraeg? Edo? Ti'n siarad Saesneg? Na. Pam? Alfai eisiau. Pam? Alfai eisiau. O, so ti'n licio siarad Cymraeg? Edo. A ti'n bachgen da? Meddwl. O, na ni. Oce, gweud tradau. Tyra. Tara.